Hildegardis Bingensis Scivias Protestificatio veratium visionum ad eo fluentium factum est in millesimo centesimo quadragesimo primo filii Dei Iesu Christi incarnationis anno cum quadraginta duorum annorum septemque mensium essen maxime coruscationis igneum lumen aperto celo veniens totum cerebrum meum transfudit, et totum cor totumque pectus meum velut flamma non tamen ardens, sed calens ita inflamavit, Ut sol rem aliquam calefasit superquam radio suos ponit. Et repente, intellectum expositionis librorum, fidelicet Psalterii, Evangelii et aliorum catholicorum tam veteris, quam novi testamenti voluminum sapiebam. Non autem interpretationem verborum textus erorum, nec divisionem syllabarum, nec cognitionem casum aut temperum habebam. Via tutem autem et mysterium secretarum admirandarum visionum a puellari cilicet a tempore illo cum quinquennis fennis essem usque ad presens tempus mirabili modo in me sensaram sicut et ad huc Quod tamen nulli hominum exceptis quibustam paucis et religiosis quien eadem conversatione ne vivebant, qua et ego eram manifestavi, zet interim usque ad id temporis cum illud Deus sua gratia manifestari voluit sub quieto silenzio depressi visiones vero quas vidi non ers insomnis nec dormiens nec in frenesi nec corporeis oculis aut auribus exterioris hominis nec in abditis locis percepi sed eas vigilans et circumspecta in buramente oculis et auribus interioris hominis in apertis locis secundum voluntatem Dei accepi quod quo sit carnali homini per quirere difficile est